Na parjolo lah, hu sektor Tanjung Piayu ma na parjolo. Batam Center. Piayu parjolo, Piayu. Jadi, oke. Mauliate ma di Ba tangong tukang gambar, boha do? Pajonok, asa songon na ibereng angka. Rekan pro, rekan pro, tenang. Zoom, zoom. Asa songon na ibereng. Jadi, las ni rohanta do on. Na mabiar do ra kameramen marsahit. Dipasahat DPD kado ulang tahun tu sektor-sektor, asa adong ma dipake on, laho kebaktian. Oke, tepuk tangan buat DPD Pasibor. Bereng ma na holi hita martopak. Martopak tu Piayu, Piayu. Iya, on ma sahat ma kado sian Pasibor tu sektor Piayu. Oke, sahat ma kado tu sektor Batam Center. Batam Center. Iya. Baen asa digambar. Angkat jo tong, angkat jo, unang pe angkat do, asa songon na keren upar Batam Center. Iya, asa tahan. Iya, on ma kado tu sektor Batam Center. Sekupang. Tepuk tangan Batam Center. Sekupang. Tu sektor Sekupang. Sekupang, molo Batu Aji. Iya, on ma kado tu sektor Sekupang ate, uli las ma rohanta. Molo Parbatu Aji, molo Parbatu Aji, holan aha ma, maaf. Maaf, isina peraturan semua Pasibor. Iya, dipasingkop ma isi sude. Ate. Iya, jalo ma ketua. On ma kado tu sektor Batu Aji. Batu Aji. Wuh. Tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan ma tu hita tu. Baen, marfoto jo hamu sude, marfoto, marfoto. Marfoto, baen, iparapat jo, unang igirsang, iparapat. Parapat sipangambolon. Ah, iparapat do da, unang igirsang, unang i aha, i tong. Oke. Iya. Ah, saling berangkulan, berangkulan. Oh, menyala abangku. Ah, oh, selesai, selesai. Handphone ni soripada. Haol i tojurhan, haol na i sampingmi i ma tarsongon i. Haol. Menyala abangku. Menyala abangku. Jadi nibaen ma jo, pe ma jo, pe ma jo, sepatah dua kata ma jo sian mantan BPH. Tu Pak Seril, baen ma jo saotik. Pak Seril. Sepatah kata tu angka mantan, mantan. Full supporter. Oh iya, horas di hita saluhutna. Horas. Horas. Horas Pasibor. Horas. Jadi parjolo sahali mauliate ma di Tuhan Debata, dilehon do hita hahipason. Tarlumobi di bagasan sadari on, marlas ni roha do hita keluarga besar Siallagan na adong di Provinsi Kepri on, secara khusus Kota Batam, Tanjung Pinang dan Tanjung Balai Karimun. Puji Tuhan, on ma naung tarasahon hasil karya orang-orang tua kita yang dahulu mambuka punguan Siallagan na adong di Kota Batam on. Ya, hasilnya hari ini kita sudah rasakan, usianya sudah 25 tahun. Ini tidak lain tidak bukan perjuangan orang-orang tua kita yang terlebih dahulu. Oleh karena itu, untuk generasi sekarang tu hita, tarlumobi tu BPH, ketua-ketua sektor BPH Kota Batam, na adong di Tanjung Pinang, suang songon i na adong di Balai Karimun, mari kita sama-sama teruskan perjuangan yang dilakukan oleh orang-orang tua kita. Molo songon au pribadi, sada do poda na huingot sian natuatua na parjolo, BPH na parjolo tu hita Siallagan. Holan on do na torus na adong di rohangku, i ma na nidok, metmet pe siapur, dijujung do baringinna. Jadi holan on do na hupaingot-ingot torus. Inna rohangku, suang songon i ma nang hita on. Rap ma hita manjujung baringinta. Kalau enggak kita, siapa lagi? Kalau enggak sekarang, kapan lagi? Kira-kira begitu. Nah, Tarsongon au ma contohna, nang pe so BPH pe sonari au, huboan do penampilanku semaksimal mungkin. Itulah dukungan pribadi. Jadi molo ro do ninna rohamu tu pesta marsolop-solop, markaos-kaos, nga hurang be sumanna. Kecuali memang itu yang ada ya. Nah, jadi kita tunjukkan mendukung BPH ini, ya ini. Ndang boi tabaen siumisikta, minimal penampilan kita. Hidup Siallagan. Ya, hidup Siallagan. Hidup. Jadi songon i ma sidohononku ketua, mauliate ma, ganjang ma umurmu ketua nami, ho ma na boi pature-ture punguanta on. Ya, sonari tabo tahilala, boi rap hita mengkel di pesta perakta on, pesta ulang tahun on. Molo ke depan, tanggung jawab kita masih banyak, abanganda. Saluhut nai sidohonon nami, selamat ulang tahun ma di hita pasibor na adong di Kota Batam on, secara khusus kado istimewa bahwa kita sudah mempunyai legalitas yang jelas. Songon na nidok ni amang ketua nangkin, kita sudah terdaftar di Kementerian Hukum dan HAM. Jadi molo di hamu angka Siallagan nang adong pengusaha ingin menyumbangkan sesuatu, kalau mau minta legalitas supaya menjadi aset untuk pasibor, silakan menghubungi BPH. Iya, itu yang nggak kalah penting. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas ma, mauliate ma di Pak Seril, mantan BPH terdahulu. Tuhan ma na mangaramoti. Jadi, terima kasih buat bapak-bapak kami, boleh duduk kembali. Terima kasih. Hidup Siallagan. Hidup. Hidup Pasibor. Hidup Pasibor. Bah, tolu halak na mangkatai. Hidup Pasibor.